Ang tinis hande bahnai tuk takam rok kisa khlaya no tini le school tha school kari bahnai lebo bari o thangai nai manle lebo sinabo phangsa se mon khe thaiko thaisu kha sungbo kobang chanai kari ba mangsarok bo paisi chajai angka ango mangsarok chaya hangka ba sarok bo nogo kari mang buka simi hingke bo anlogi ni hingke bo saijong rok chana sela jang ka paijagya kobang haini masa 1-2 barok kalai na pai rok sao na khub kom no sao pai hingke ba sap chajagya arok mangsa rok chakaisi lebo rok paksa ko besi chajago hingke je chanai rok ta gang to mangsa chaplai angka nola rok simi masa waisa wani rok chajak tiyong afro rok simi hain kisa misa khaksa rok chalai khe tei khaksa freeze dai ton ka hai chaja 10-15 din man pore ka hai khibi maro hingke ba bui baksa khagai talango prai borok no khagai talang ha prai bolte hai 5-6 jon arok no phaikang ke no khangka khagai talang de ka talango ya top si ko bising mon pai thangka hingke maka hama kotoma kotoma ngbe hamja soka kotoma sokai ko kiting waisa kotoma khe monoi tong kha hanangai nai hingke ba omo khaka hingke manai no hingkang belai thokjago hinai age sian bario ang kabangma sin bito manai kabangma kai ton mando gang manai no hingke belai thokjago bokong rok mui borok rok bo songoi chao thok rok bai bo songoi chakang gang thokjago tai belai khe manai no hingke hingke amo an logini khibiri rok ako poriskar bit poriskar khlake buini bito khibiri rok ta gabnang hai buini bit ni ara borok koriba thangai na hari kai ro phaiman ta khe buti ari tongbai sokai ko abo phuikang tini manai buti phuimani ko kobangma mansuka hingka manai buti no rugui khugui akora rok rui mane athokaran rok rui songkang kabang belai thokjago ta eko sunan side sujagya ko phui rungui tongra kha hingka bokong no bo chao belai kului no bo chao belai kului no bajai ogoi chao bokong no bo mui borok rok chao thok rok rui chao neramis rok rui chao hingke butui bo ikoboni butui bo asung no thogo hingke ba o manai ni hingke kun phansi khipjaknai krijak angkhe belai bo kului sini chao hingke bokong torkhe bokong bo rai ne bokong bo mui chao hingke tai butui boni o yanong thangmani butui yong mane abo bo asung thok hingke kun phano khipjaknai kra ang manai no belai important nangjago ta angkha buini bit rok phan no honkai borok chaya hingkang naharui ne abo no kai ro phaio ta ani bito hingke angkhe bono kun phansi magna khibio belai hoite bokong hoite butui hoite hingke ko sotui rok bo tini khe ang tam khe cha tam kai tonoi cha eko bo haino filter kasam hai mangna thama chai hinui ara haroi sotui kai rok tonoi rota sotui belai rok bai onek somoyo arok igui singla tipra sarok ba tipra chamung agora rok igui jakhe pias rok roi nai thogya diba masa kathang rok khe togoi roi hingke ang thokjago hinui sotui bo kai tonoi ro hingke butui bo iko rok chana rok hingke lubia rok kisa tere moso kathang yaksa chakha lo tui sarui sotui koiro nin 2-3 ta khurui nakhangkai haike godok phaisa kaithang hingke kate thango hai rok khe chatrong tai bit kisa ono hingke ikoibo hingkai amo hingkai eko bor kochu hingke bor kochu hino hingke tam hnai khumulung ni borok mane deborma rok hingke to angkhe tomora singba deborma rok hingke ba ibo tam hin fan hin hingke ang fan no bwswke hamjak sugo ang fan no age sikla tongphro para tongphro nogo tongphro ang chasogo ibo thokjak sogo an baisong kumisong bang thokjago hinui borok ni fan no hingke ano ri rok bor kochu hingke an bwkra jo bang bor kochu thokjago hinui yang khumulungo phaiba haino borong aron bor kochu rok bui borok rok phaika hingke chini nogo khumulungo phaika hingke tiu andal ni borok rok an bandang bor kochu thokjago hinui bor kochu butui rok ano roho paio taiko an kumisong rok baisong rok bo roho an bwkra jok song bo roho an dasong rok song basi song rok joto roho pai hingke ibo ersoko hingke ani bai maya ganang masa maya ganang joto no bai to maya ganang he da hingke omo khe ani ganani tani yakorai karok ani chokra dorok bai ta hingke bo
ano bong no ko thang puro nung hai chi bor ko su thok jang nai ba ai ko di hi sara talang ai kai di ne age wa sara hamane kai man tha thang de yo ge ta bok tai wa sa 3-4 ta sara phui ne tom ro tong kha chi kon bu tong kha hai ke phui yui pe pa ro kha da oi ano jot no kha ri ro ka ta thang ke na kai di sui ro ki sa gana ro ko kha than da wa nai kai di ni ne ri ro ka cái nàng về món cái giọt nó cái cay phải cả bọn nó ô tên cái nít tì có tao bị tham anh ấy cái nạt cái cay đi đó cả giọt nó cái tao này cái bị lấy bớt thằng nàng cái này cay đi được cái thằng cái ta khá ba air mani cha chắc liyo này chỉ nít tông cái cha cái áp cổ đi pro cái hai thóc ra mà chứ y bao con rồng nó bao cái rồng nó rào ấy cụt cái hè lại bôi đồ gôi xe bôi khi bôi quả thuốc rán đâu rồi yóc hàng cái bút sức xít thọ cái hình cái bôi nhà đó hình cái lá chiều san nan nó không san nằm xuống ta có còn này chỉ cái băng mang man lẽ sa xì sa giặc lia này cái ra vẫn ăn khá hàm mày cái nào rán block này này đâu dễ sa này đó phải phải nhà này rồi phèn bọc con này đúng cái hàm bông tòng phải khai sẽ cái băng mà hòm hình cái bôi cái bọc con cán này có cán đâu bông tòng phải khai bác sa to ka oi nhai cái lại cái lan đồng nó bự cái bác sa phara này tới nhiều lo sa tăng rọc sa khi rọc sa lại ya ta cái ang ba cái hình cái le thọc giặc tê rồi cười phở le bự nhà đó cái sa cái này rọc tê phải cả sa khi rọc rồi bôi sa tê rồi ta ta bằng cái này chính tông mà le sa si sa giặc li ya am tê hay so bạc bằng thằng cả sa giặc li ya một cái ôi nhà muốn cho mang sa tê mới cái lại mang xin này rồi sa suy áp han nè cha suy áp hano bolte thanan ta nango school ta dio ta phung ai ken ma thang cái ba ai ken a taon thana nang jama ba cái ba sai je ko kalai rong nó sima na yo cái poron tai ti kisa kele rong na kisa ler nai ko thin rong no ka tai ta si sa jak liya je pro bon dok kalai pro bo onyo moi rok si sa boti a pro ke sa bo phai cái je kisa moi ka ham rok sa nan ma rong si sa lai ja ka tai poron ta si sa jak liya giờ có sao này phải những cái tao bao con bộ bớt tham vào xong thọc bể rồi cái này ở bớt tham bớt tươi nhau bằng thọc chắc số cái bớt tham bộ có bớt tươi với eri trong phải khi có bớt tham nó bố bớt tham nó bớt tươi nhau ở bọc ở có bớt tham ta ya phẳng bọn nó bộ bazar đó cái bele cái chỉ lép sa cái phải là để bớt xong mỏ mà cái xong cái tao cái sa ra liền salsa de sal nei sa kha chi kon na phui cha mani mono se haile malan chimi ki cha mal sen ta moi ka mal ba ke o a ko te thang man to ko man te thang man bai ba ki cha gana ba ke ki cha mal sen gu ta hai pan thog jak lai yo an loge ni ba sang thog jak cái am ba cái nhá an cái có hay đâu cái tông có tay sang man này bộ ti phui man ke i ko manai ai coi vào cái ma này có cái ma này cũng ma này bảo thế bằng là có về bán sao có về cái bộ mặc cái gì mà cái cười cái lại khá là hay thế anh blog này đó ta không đó cái bọn bộ mặc cái giá phong ma này hay bán bộ mặc cái phong ma này phong yang cái boni si jabor dam boni si jabor power boni si jabor gorotong jagang cái i belai nya bukul sini rai sao cái tor khang cái vừa có ta cái bọc con nó cái có bọc con nó ta bộ rào này là bà đó có rồi xong rồi châu cái ý còn hành đi lấy cái lấy cha đang ăn thôn ta cái mà tao người cái này cái lấy cái lấy ra rai ba sa mà bạn cái có ý kiến này nó cái tài sinh có bộ tây phui man xí xong mong khắc cái này nhiều bộ tây phui man xí có thôn ta cái lấy sa giác abani butai phuiman si ang tai singgo phunong mani aban butai phuiman si kebang bang suka abon hangkai seung karena to sombar neramis okay neramis ba karena salia tain dino mongol bandino rogoi khugoi abono akran ko kesarei akran som keprabai phano moka gora rok bai moka karan rok bai phano sung jasinai o mo hongke kosoi mane o kosoi dasa busle hinota mane tam hanai o kusungui nai mane butup ke thai kang ka ba busle nya godok rok sao sukuro boi tai
sukro bui okorok bai busata sukro bui nai to kare bui nai songbad roi thogo pias rok roi nai akaran rok roi abobo ang ta saya ba besi akaran rok roi abo songoi chaka thogo gaba khe dong ro na nongo hni ko komla bufang phangsa tengki gana ro tongmani ganda ro ekdom komla koboli tongoi ri khatong tong khatai ko hai rok khe chatrung jao tangkhe ke norok bai share khlai manche ani tako kaham rok bai tako boko kaham rok bai.